No i co, idzie, no co wy chcecie? Zapierdala to jakoś, nie? Rieju MRT. Fajnie, fajnie, naprawdę patrzcie jak to fajnie bzyczy. Co, zapierdala, co wy chcecie? Ciekawe ile to wytarga coś takiego, chyba ze 8 pak co najmniej. To jest właśnie wheelie. Ile się utrzyma w powietrzu, ile się utrzyma. Kurwa, pojebany. LOL! No. I ręką odpalę go? Odpalisz, jak dobrze. A powiedz mi, czekaj, przekręcam. Już jest, no, też może być. A tu nic nie musisz włączać? Nie. Kurwa, zapaliłem go. Jedynka w górę, reszta w górę, nie? Tak. O. Kurwa, zajebiście. Jadę 50 Rieju MRT 50. Na kostkach. Ile to ma biegów? Zaraz zobaczymy. O kurwa. Ja pierdziula. Jadę na 50. Nie, ale powiem wam, na tych kostkach to się trzyma. Te krosy. Chociaż ja mam lęk, bo wiecie, tu jadę na 4 kołach, a to jest inaczej niż na 2. Zajebiście. Ale będzie... O matko Jezus, matko Jezus. Ale się wkręca, czujecie tą moc? Czujecie tą moc i na stojaka. Patrzcie, kurwa. Ja jestem enduro teraz, enduro. Moto enduro. Woo! Kiedyś jeździłem na takich bzykach, ale to miałem Aprilia RS 50, ale to chyba te same nawet silniki. Zaraz zrobimy gdzieś tu nawrotkę. Ale ogólnie fajny sprzęt. Taki na początek, kurde, co lepszego by chcieć. Dobra. Trzeba tu zawrócić, panowie. A tu jakiś cross leciał. I na stojaka. Można cisnąć sobie elo 320. Dobra, tu jest ta popieprzona kałuża. Ja wiem, że jak przedupię przez nią, to będę mokry. A pierdolę to. Lewa i gaz, jak to mówią. Lewa i gaz. Wbijamy jedyneczkę. Jecimy. Nie, dwuców ma w sobie to, że one dobre targają. Dobrze targają. Dobrze targają takie sprzęty. To jest śledź, kurwa, mieć 13 lat na takim czymś nadupiać, to jest zajebista sprawa. Zajebista sprawa. Nie no, fajna zabawka ci powiem, fajna. Nawet to targa, jak powiem ci, że tak to wkręciłem na obroty tam, No to tak fajnie, jak się wkręci na obroty, to fajnie targa, nie? To nie powiem, zajebiście. suwa kupiłem, bo 4 suwa miałem. 4 sów zamula trochę, nie? Nie 50. Może coś większego tak? Nie no, jak 50 to 2 sów, nie? A jak taka 125 to już może być 4 sów, ale kurde. Fajnie, naprawdę fajnie. Tu po polach i fajnie, na tych kostkach się fajnie trzyma, nie powiem. Jak tutaj jechałem tam, to zajebiście było.
Także witam was serdecznie. Jadę na pitbike'u, takim troszkę mniejszym. Ale jest zajebiście, naprawdę. Jeszcze nigdy nie jeździłem na takich sprzętach jak pitbike'i. Dzisiaj pierwszy raz i to w teren. Naprawdę zajawka jest super, super, naprawdę. Chyba przerzucę się na pitbike'i dodatkowo, bo naprawdę jest mega frajda. Mega jest, naprawdę. Jak widzicie, aż ludzie się patrzą. Nie. Powiem ci, mały, ale wariat, takim gdzieś można jeździć. Już jest banan na twarzy. Super. Ja się już boję pomyśleć, co będzie, jak my na te większe sprzęty sobie wsiądziemy. Co to się będzie działo. Widzieliście? Już buty przemoczone. Wow. Super sprawa, naprawdę. Trzeba uważać, bo patrzcie, rzuca trochę. Wow! Wow. Nie, no magia, naprawdę magia. Jestem tak podjarany, że to jest masakra. Kurde, będę mokry. A w sumie już i tak jestem, to... Buty całe mokre. Czuję normalnie. A przede mną cały dzień dzisiaj jazdy na takim czymś. Wow. Jak ja jestem podjarany. Normalnie jest magia. Już mi się podoba, cool. Nie, no nie wierzę, naprawdę nie wierzę. To jest coś niesamowitego, naprawdę. Taka mała pojemność, taki mały pitbike, a normalnie radość jest nie do opisania. Uwaga chłopaki, bo was wyprzedzam. Teraz ja mam moc. O, wyprzedziła mnie motoryna, ja matko boska. Kurwa, jak ja dawno skuterkiem nie jeździłem. Ja chyba ostatni raz...
W 2008 ostatni raz skuterkiem jechałem. Woo! Jeszcze nie pamiętam, jak się jeździ skuterkiem. Ja już nie pamiętam, jak się skuterkiem jeździło. Tak dziwnie trochę. Co? O kurwa, tu coś ci wyje. Kurwa, ja naprawdę... Ja nie umiem jeździć skuterkiem, kurwa. Masakra jakaś. Tak, skuterkiem po polach. O kurwa! Wyjebiemy zara. Jak Boga kocham. W tym roku będzie się działo wiele więcej. Widzimy się już wkrótce. Subskrybujcie nasz kanał i pierdolnijcie dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco.